Iya, sekalian keluar. Udah cewek tomboy mah. Gila si abang. Dikasih feminim dia ogah. Itu siapa yang tas? Iya, Heeh. bukan biasa. Lah kayak sing dibonceng motor? Kayak Doang. Bagus kan cilik-cilik. Cowok orang kaya kayak lu misalnya keren keren gitu. Je vais te raser.